tun trom chu min lo sha thimula thuma kam ni khat lek kan nei ve lo kong e o kum sang ni som ni pani kan lo chuang kai vele tarang maya na thok tu tam zok chuan vo in January ni thuma tang hian an na an tran chole tran ta a chuti lain tlang ram lo ne ei jong kut na thok tu then khat ta le ei zon na then kata chon chol hun an lamang chun zom zel linarin om mizo te hi chol mang rei tak kan nia Christmas a hnai deuh atanga chol mang tana kum thara chol kar ma salam thlenga nala chun zom mu mal lo kan tam thin le sarkar na thok zinga po December thla chonu lama tanga dor tur om mu mal to lo January thatira pisa kai thabok si lo hi enga mazat anom thin kan hun pui man te hi kum tluana kan nga hlel ni in he hun atan hian kan in bo sai na sa hle thina nima sela chol kan man reilu tuk chuan masona na rang rangin atua thei ti kan hriat tlan a tha hle khovel mun dang te nena khai kin puwa chol mang reilu tuk ni hi a thalawa mi hrengin chol ha dam hun te hun pui bik nei le kut man te kan mo ti te kan soi thin rual hian atok le om chin thlia thia mi finna ani ti kan hriat tel a tha hle kum hlui ngai kun reng a sor lawa hun pui kan man zo tak thlir kira hun pailovin malam hun thlir chungin kum thar hi ma chonila na bultan ma apengin an ma ni zona theu hlotlina kong an zo chak bik don ani mela chu wangin na thok tan ma turin kumbul atangin rilru isia mang ukhai ole Myanmar lam boina le indona thu thar ngai nom tak tak hi ihan ngai thale mol mol teng o Myanmar Nationalities Democratic Alliance Army MNDAA te chuan Myanmar sipai te nena an in beina nu nung bera sipai som pani aya tlem lo an thatti an soi kokang pasal thapol MNDAA thupuang tu chuan ni ruk chung te meu Myanmar sipai ho lai pui puak ul kara melma peima se an pol mi tuma an in lo ti an soya he an in pe tran hu Christmas ma deuh December ni somni pali zir tom ni kha ani miron ka atang khan kan in be tran chu ani maya chum lo chat lovin lai pui mangin min ka prenga keini lam chu kan dan ngai te in kan lo in veng ani ber mai ti in yen 9 MNDAA information officer chona soi December ni somni pali atanga ni riat thole ni thleng khan sipai ho hian an tran mun man yang atangin MNDAA te kulna nian hriat an omna tanga mel rukvela om mongko tang chu lai puin voi za chuang te meu an ral sain an kap dum dum maya an in beina satni ber chu December ni somni poruk khani in dar ka ruk chung an in beiton na sipai pasari aya tlem lovin nunna an chan nge nge yen 9 a soidan chuan December ni somni poruk jang khan sipai te puitura sipai ron kalbel te chu MNDAA te hian zandar songvela an lo lam bona sipai panga an lo thatle bok in beina thlenma kar khan sipai te hian thlo theina nen me wathokin anora MNDAA thu chuina talan ran chuan in beina pumpuya hian Myanmar sipai zavel thi le hliam an oma anni lama pani thi in midang parukin hliam an tuar ve bok anni ba ka hian civil mi Ponseng village track a thingtlang ko pakhat panmei khu a putar kum somruk mi chu Christmas ni takhan lai puin adeng hlum hlau ani mongko kho pakhat chuan kho pui chunga chuan sipai rual tam tham kan mungai lem lawa thil chu apa ngain akal maya ti in mongko kho mi pakhat chuan asoya ma se tlang lama khi chuan sipai hoin lai pui an kap ngun khop mai ti in mongko town lama chuan boina em om lo thu asoi video ma salama kan soyang deuh khan tuna kan soila hi mongko town Sunstead malam om mu se township phom chunga om ania mania ro in rel kokang self administered zone ania helai vela kho tam tak angbokin ruihlo siam chuana le thon chuana mun pui pakhatani nikum lama sipaiten sarkar paithla boruak dang anron nei ma phei ka chuan chu ti taka sarkar in rolo na mun ania hun engoma chan chu MNDAA te po sarkar nena in ka haireng thin ani nge December ni somni pasari thotan ni chonu dang ni vel khan
Seni Township MNDAA Brigade 211 le sipai ho an hanin tok sir dawa hemi nu deuh hian mongko khotlang lam pangseng le ramria insum donamun pui milestone 105 in kara MNDAA Brigade 511 le sipai te hi darkar chan vevel anin chawtal bap ni in yan 9 chuan a soibok Myanmar sipai thu pek putru atanga alandanin Myanmar sipai sarkar chuan an staff zong te nena sipai ho tu ta chung chang ngai tu na tur international court sang atanga hriat tina reng chu donglo turin ansil he thu pek hi December ni somni pasari thotan nia ti chua hian an staff te chu International Criminal Court ICC amo Argentinian Federal Court emo tanga lekha lo thleng sipai ho tu te laka arwala insuat na thu boi amo mihring digna inpalzu sangna thu boi lian tham reng donglo turin an hriat tirani Myanmar sipai thu pek pu dru atanga alandanin Myanmar sipai sarkar chuan an staff zong te nena sipai ho tu ta chung chang ngai tuana tur international court sang atanga hriat tina reng chu donglo turin an sela he tu pek December ni somni pasari thotan nia ti chua hian an staff te chu international criminal court emo Argentinian Federal Court emo tanga lekha lo thleng sipai ho tu te leka arwala insuana thu boi amo mihring digna impalzu na thu boi lian tham reng donglo turin kan soita kan khan an hriat tirani tin sipai sarkarin Myanmar Chief Justice atana anruat sipai General Hui Tuntun U chuan judiciary member zong da chu heng international court ten thu pek anon siamani poin bo zui lo turin a hriat tir ngal bok heting thil lo ir chuatan na chu thlamasa December thakal ta khan Argentina court lamin sang ni song pasaria Rohingya ho chunga chet na hlei luak tak awangin senior general min ong line le sipai ho tuluk pangate chui chian arem ti na hong kal zel ni in alang he thu boi pu ru hi Burmese Rohingya Organization UK ania December ni som parukhan hearing masaber ne ani he hearing masabera hian Burmese Rohingya Organization UK chairman Tunkhin athu soingai thlak le zofi ania Tunkhin hian kon ma senior general min ong line le Myanmar sipai te laka fin fian awm hi anasa in ngai tha le nol sen rual anilo he thil hi Rohingya mi puiten digna aro rel nor chu an tumna ani ringot lova Myanmar ram mi pui thlan sarkar pai thlak ani nu chau po ni lovin Myanmar sipai ten run ron na kutwa tu zong tan ani ti kan sia reng apoimo tak zet ti in he thu boi hi mi puite digna atan huap zau taka beina ani thu asoi December thatir lam khan Myanmar sipai ho tu te chunga ro rena hlen chu du pol dang Myanmar Accountability Project MAP chuan min aung hlaile a sarkar pu chopin mi pui thlan sarkar an pai thlaka tanga an thil ti sual sang te fin fiana chu International Criminal Court ICC a thu buai ngai tu tu thena an the lut ti an puang ve boka dan lo anga sarkar pai thlak na a ho tulu ber chuan a sipai ten thil sualna satak an tia hian mo apur turani ama puna tranfung hi a thatoka min ong hlaya man ngei ani na chan tu hi atam tok le bok ti in Christ Guinness MAP director chona soi engpo ni se an puna hi chu puna mai alania heti khopa thil thleng a om to lai hian even no hi alangoi thei hle zelmaya tun din muna hian eng tiang chia rin tu le thil ti thengi an ni hi hriat a harasa tul mai zong ani hi eng le khole ilongai changzel report mai te ang ole khovel chanchin thar ngainom le bengver tak te hi hian ngai thlak chhun zom le tiang Europe khomwal puya COVID-19 silen tiratangin coronavirus kai mi makta doi za chuang anom to hei hi khovel puma sikai to zat mun thuma thena mun khat ai point atam jok ti AFP data chuan atalang Europe region a ramle territory somnga pania hian kumni chungin COVID-19 kai mi makta doi za singsari sangli jasari somnga pathum anom to ani Europe rama sikai jinga mi makta doi li point pakwata chu nisari liamta chunga mu chuan ya ram somnga pani jinga
som pasari te chuan kar khat chungin sikai tamlama record thar an siam hlawm ani France a chuan kar liam ta chung khan sikai thar mi makta duai khat chuang an awma hripui len tran tir atanga an rama positive case 10% a tling phak mi makta duai khat zela sikai an omzat sana ram ta chu Europe ram vek an nia Denmark a chuan mi makta duai khata sang ni somli panga zelin hring kaya Cyprus a chuan sang kha zakwa somruk pakwa le Ireland a chuan sang kha zakwa somruk pali an omani kal liam ta chungin Europe a chuan walin ni khata hri wangin mi sangthum zali som pathum zel thi ang an nia karmasa ai 7% in an tlathiam ani thipui an tamlai ber nikum sang ni somni pakhat January thla khan chorwalin ni tin hri wanga thi hi ni sanga zasari somthu panga omji ani Europe mi za somruk panga vel da chuan vaccine dose khatna na towa za somruk panga in dose kimin an la to bok WHO chuan COVID-19 kai noi wanga thi zat thlirin khovel puma hri wanga thina chu alet ni tanga alet thum thlengin alapung chhole thei ti an soi United Arab Emirates UAE chuan khovel ram sang COVID-19 kai an pun chhole ta ka wangin an rammi COVID vaccine lalote jinchuak khapna thu pek asiama January ni som atangin mantran aniang he khapna hian taksalama har sanna awanga vaccine lalo damdoi lama in enkol tura jinchu ngai te baka tranpui na thok tura jinchu ngai te ro ahom lo thung UAE hian COVID-19 vaccine full dose lato ta chu booster dose apele dona inrin ni khan anrama hrikai tar santum zanga songa parukomin hrikai mu chuato hi nuai sari singruk sangli zali songko pathum an tling toa anjinga sangni za somruk panga in an thipui to ani India rama state lian le larber pol West Bengal sarkar chuan hrikai an pun le wangin nimin atang khan khuak khirna te asiam thar lea voina tangin school le college te khar anni private le sarkar office apo thoktu za somnga chin kalphal sak ani bok school college le university baka swimming pool gym spa beauty salon le wellness center tapo khar ani bok chief secretary HK Dwivedi chuan office a thoktu za somnga chin zel kal turati ani baka administrative meeting po virtual an zel turati ani thu asoya mi puite chu a thei anga tam in lama na thok turangen ani Bengal a hian sikai an pun chhole wangin sikai enkol mek active case po singka sangthum zathum anom le towa Maharashtra le Kerala dota atamber ani Omicron variant kai po somni mu ani to bok Israel rama tunka tirlam khan Florona sikai mu chu ania he hri hi COVID variant thar ani lowa ma se COVID-19 hri le influenza kai kop soina ani Israel newspaper Yadiat Aronot in atalan danin Florona kai masaber hi nu naw pailaiania COVID vaccine lalo ani bok Omicron variant dar mek kara Florona kai mu ani le hian mitam takati chi ai mana ma se health expert ta chuan chi ai na tur ani lo tin soi Israel a hian tun haya influenza kai an tam hlia doctor ta chuan hemi chungchang hi anjir chiang mek tin soi Israel hian COVID-19 dose lina an pechuak tan towa dose thumna lak atanga thlali tling to te hna pe kan yang Health Ministry Director General Natsman Aswan tar enkol na hmuna omte hna vaccine pek tur po pom ani to thu asoya Israel rama hian COVID-19 sikai an pung le mek ani mizo ben lar takni thin vulmoi member minglian chu nimin khan agape hospital tahan Myanmar a kumsomruk pariat mi ni in athi 1970 le 80 chowa mizo ben lar takthin vulmoi ben ming hi ashalo chu kan om kher om lawe chu ben a chuan minglian hi an member poimo takania mizo remoi khovela sul su tu poimo nin audio cassette siama saber po an nge nge kumsang khazakwa somsari parukhan an album masaber ral donale tumchingi chu ante chuaka he album mi mizo audio cassette masaber ne ngai ni vulmoi benian kumsani som parukhan ro pui takin tahan Myanmar a an kumsomlitin an lo lom to nge nge
voin thlenga hlala tak tak soisel bowi ti te ma phasi ti te tonmang ti te hi an hla ani heng ba ka hian hlala tak tak engemaw zat an ti chuka ming lian hi Wesleyan veng pui biakina ko fran secretary ani meka natlok na po nei lem lovin nimin jing tong tai in khom akal ho chu a hnu loka a chau deuh thu ta wangin damdo in lampan pui ania an ram huna choma dar som pakata khan a boral ta ni ming lian a hian anu pui le a fa te pali akalsan ani India sarkar lai puin ramchunga NGO singkat sang ni chuangte foreign funding license ati nun thar du lo zingami Oxfam chuan sarkar thil ti wangin COVID-19 Sri Lanka ra India ram state som paruka chomdol na an tho chu abahla pha ngei don ti an soi Oxfam hian state som paruka COVID sikai te chomdol na a tho ba ka oxygen plant te po asiamani Sri Lanka wanga har sanatok te ei tur te po asem bok thin ma se Union Home Ministry in Oxfam India Foreign Contribution Regulation Act FCRA registration ati nun thar du lo wangin an sum hu na te atop dona chomdol na po ama angin an kalpui thei don talowani December ni somthum pakat sang ni somni pakat zan lai khan Oxfam India le NGO dang sanga zakwa somthum pani te license atopa an zinga tamzo khian an license renew an dil lowa ma se renew deal tu te po Union Home Ministry chuan thil fel tok lo a om tia chuan nam siamin an hol sak license renew deal tu an hol sak zinga hian Oxfam India le Indian Medical Association IMA po antela Oxfam chuan Mission Sanjeevani Initiative noya state som paruka chomdol na an thona oxygen generating plant paruk an siam towa life saving medical equipment singkat sangthum zathum somria pariat chuang an pet chuak to ten suya manrua an pek chu zinga hian oxygen cylinder BiPAP machine concentrator le ventilator PPE kit diagnostic equipment te tel India sarkarin foreign funding renew a phalo zinga hian Mother Teresa Pauldin Missionary of Charity po antel ani le viewer ta hne nangen nai han je vele tiang viewer ta zinga khan kan channel mina subscribe saklo inom chon subscribe ti kha minlo me sakve turin kan han ngen chuwa tin kan video upload thar ta hi inlo dona in mu ngal zel theina turin chu in tan po khan a ol samjong na tur kha ani dona chu wangin notification bell kha in metanga ola inda don nia ole viewer zong te in zawa in du sakna sang ber kan hlana cha u